Kanka. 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 Hata. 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 Rannsók. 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 Sonur. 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 Háls. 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 Gott. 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 Falla. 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 Út. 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 Ljótt. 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 Ganga. Ganga. Hata. Hata. Rannsók. Rannsók. Sonur. Sonur. Háls. Háls. Gott. Gott. Falla. Falla. Út. Út. Ljótt. Ljótt. Bein. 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 Trepa. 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 Nif. Nif. Nýf. Nýf. Grætt. Grætt. Grætt.
Krat. Bulk. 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 Finkur. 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 Húð. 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 Lögreglumaður. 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 Hönd. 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 Setja. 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 Bein. Bein. Drepa. Drepa. Hníf. Hníf. Grænn. Grænn. Bók. Bók. Fingur. Fingur. Húð. Húð. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hönd. Hönd. Setja. Setja. Glóm. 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 Klukka. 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 Óhreint. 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 Keyra. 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 Sykur. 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 Þurrt. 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 Brut. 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 Tau. Tau.
Tau. Tau. Langt. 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 Fá. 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 Glóm. Glóm. Klukka. Klukka. Óhreint. Óhreint. Keyra. Keyra. Sykur. Sykur. Þurrt. Þurrt. Brút. Brút. Tá. Tá. Langt. Langt. Fá. Fá. Skilaboð. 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 Borga. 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 Brú. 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 Reyna. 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 Íþróttir. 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 Dyrnar. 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 Máltíð. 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 Gefa. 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 Hægur. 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 Teikna. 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 Skilaboð. Skilaboð. Borga. Borga. Brú.
Brú. Reina. Reina. Íþróttir. Íþróttir. Dyrnar. Dyrnar. Máltíð. Máltíð. Gefa. Gefa. Hægur. Hægur. Teikna. Teikna. Heimsækja. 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 Hvíld. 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 Syngja. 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 Höfrungur. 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 Epli. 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 Draga. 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 Á. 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 Blár. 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 Koma. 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 Standa. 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 Heimsækja. Heimsækja. Hvíld. Hvíld. Syngja. Syngja. Höfrungur. Höfrungur. Epli. Epli. Draga. Draga. Á. Á. Blár. Blár. Koma. Koma. Standa. Standa.
Snákur. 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 Brjósti. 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 Armur. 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 Bitur. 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 Pils. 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 Etja. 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 Veikur. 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 Brauð. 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 Mark. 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 Snákur. Snákur. Brjósti. Brjósti. Armur. Armur. Bitur. Bitur. Pils. Pils. Etja. Etja. Veikur. Veikur. Brauð. Brauð. Mark. Mark. Hugrakkur. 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 Veður. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Finna. Finna. Finna.
Finna. Vie. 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 Plak. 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 Stort. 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 Stige. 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 Franka. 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 Halda. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Veður. Veður. Aftur á bak. Aftur á bak. Finna. Finna. Vé. Vé. Plak. Plak. Stort. Stort. Stigi. Stigi. Frænka. Frænka. Halda. Halda. Afsökun. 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 Sigur. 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 Fjarverandi. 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 Telja. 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 Lágt. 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 Stemma. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Horfa á. Horfa á.
Horfa á. Horfa á. Súr. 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 Hlusta. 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 Afsökun. Afsökun. Sigur. Sigur. Fjarverandi. Fjarverandi. Telja. Telja. Lágt. Lágt. Stemma. Stemma. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Horfa á. Horfa á. Súr. Súr. Hlusta. Hlusta. Hringur. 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 Ljón. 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 Ein. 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 Fylla. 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 Dýrst. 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 Svín. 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 Fluga. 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 Bæði. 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 Tala. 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 Segðu. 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 Hringur. Hringur. Ljón. Ljón. Ein.
Ein. Fylla. Fylla. Dýrst. Dýrst. Svín. Svín. Fluga. Fluga. Bæði. Bæði. Tala. Tala. Segðu. Segðu. Tilstaðar. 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 Mjólk. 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 Dalur. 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 Sitja. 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 Hrísgrjón. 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 Draumur. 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 Grár. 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 Fiskur. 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 Hestur. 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 Era. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Mjólk. Mjólk. Dalur. Dalur. Sitja. Sitja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Draumur. Draumur. Grár. Grár. Fiskur. Fiskur. Hestur. Hestur. Era. Era.
Ita. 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 Stóraðir. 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 Björn. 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 Andlit. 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 Ótti. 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 Synda. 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 Minnisbók. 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 Flytja. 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 Tönn. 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 Steikja. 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 Ita. Ita. Stóraðir. Stóraðir. Björn. Björn. Andlit. Andlit. Ótti. Ótti. Synda. Synda. Minnisbók. Minnisbók. Flytja. Flytja. Tönn. Tönn. Steikja. Steikja. Stolt. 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 Fara. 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 Illa. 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 Saman. Saman. Saman.
Saman. Þunnt. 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 Nota. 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 Fótbolta. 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 Höfðingja. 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 Hreint. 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 Falleg. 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 Stolt. Stolt. Fara. Fara. Illa. Illa. Saman. Saman. Þunnt. Þunnt. Nota. Nota. Fótbolta. Fótbolta. Höfðingja. Höfðingja. Hreint. Hreint. Falleg. Falleg. Vöðva. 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 Neðst. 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 Gera. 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 Vatn. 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 Brjóta. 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 Kaldur. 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 Öxl. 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 Par. Par.
par par nautakjöt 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 kallt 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 vöðva vöðva neðst neðst gera gera vatn vatn brjóta brjóta kaldur kaldur öxl öxl par par nautakjöt nautakjöt kalt kalt mús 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 dýr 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 svartur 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 skýjað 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 áætlun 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 gamall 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 kennari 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 sterkur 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 yfirmaður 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 atkvæði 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 mús mús svartur
Svartur. Skýjað. Skýjað. Áætlun. Áætlun. Gamall. Gamall. Kennari. Kennari. Sterkur. Sterkur. Yfirmaður. Yfirmaður. Atkvæði. Atkvæði. Njóta. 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 Veit. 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 Skjaldbaka. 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 Vörður. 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 Gaffall. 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 Slæmt. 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 Lítill. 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 Skrifa. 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 Hlátur. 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 Póstur. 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 Njóta. Njóta. Veit. Veit. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Vörður. Vörður. Gaffall. Gaffall. Slæmt. Slæmt. Lítill. Lítill. Skrifa. Skrifa. Hlátur. Hlátur. Póstur. Póstur.
Pernaveski. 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 Hoppa. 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 Öga. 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 Leika. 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 Sokkar. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Baka. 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 Skór. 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 Þyrstur. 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 Matur. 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 Pennaveski. Pennaveski. Hoppa. Hoppa. Öga. Öga. Leika. Leika. Sokkar. Sokkar. Reiðu fé. Reiðu fé. Baka. Baka. Skór. Skór. Þyrstur. Þyrstur. Matur. Matur. Aftur. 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 Kýr. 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 Lexía. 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 Lim. Lim. Lim.
Lím. Lesa. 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 Skæri. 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 Hár. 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 Gelta. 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 Litur. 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 Blása. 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 Aftur. Aftur. Kýr. Kýr. Lexía. Lexía. Lím. Lím. Lesa. Lesa. Skæri. Skæri. Hár. Hár. Gelta. Gelta. Litur. Litur. Blása. Blása. Högg. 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 Sætur. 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 Stól. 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 Lána. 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 Eftir. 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 Niður. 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 Vinnur. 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 Benda. Benda.
Penta. Penta. Takk. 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 Ferðast. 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 Sætur. Sætur. Stól. Stól. Lána. Lána. Eftir. Eftir. Niður. Niður. Vinnur. Vinnur. Benda. Benda. Takk. Takk. Ferðast. Ferðast. Snúa. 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 Stöðva. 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 Stutt. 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 Garður. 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 Hæð. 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 Líkami. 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 Kvenkyns. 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 Í. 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 Pól. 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 Bursta. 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 Snúa. Snúa. Stöðva. Stöðva. Stutt.
Stutt. Garður. Garður. Hæð. Hæð. Líkami. Líkami. Kvenkyns. Kvenkyns. Í. Í. Pólu. Pólu. Bursta. Bursta. Munni. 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 Hrópa. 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 Frábært. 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 Skrifborð. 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 Drykkur. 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 Sýna. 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 Refur. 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 Bjóða. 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 Fangelsi. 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 Senda. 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 Munni. Munni. Hrópa. Hrópa. Frábært. Frábært. Skrifborð. Skrifborð. Drykkur. Drykkur. Sýna. Sýna. Refur. Refur. Bjóða. Bjóða. Fangelsi. Fangelsi. Senda. Senda.
Pito. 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 Fjólublátt. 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 Teningar. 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 Möir. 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 Turn. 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 Skófur. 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 Skilja. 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 Ást. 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 Selja. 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 Manna. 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 Pítu. Pítu. Fjólublátt. Fjólublátt. Teningar. Teningar. Möir. Möir. Turn. Turn. Skófur. Skófur. Skilja. Skilja. Ást. Ást. Selja. Selja. Manna. Manna. Auðvelt. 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 Segja. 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 Skiftaðum. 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 Lof. Lof. Lof.
Lof. Dóttir. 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 Nemandi. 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 Svaraðu. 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 Ungur. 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 Grípa. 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 Fótur. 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 Auðvelt. Auðvelt. Segja. Segja. Skipta um. Skipta um. Lof. Lof. Dóttir. Dóttir. Nemandi. Nemandi. Svaraðu. Svaraðu. Ungur. Ungur. Grípa. Grípa. Fótur. Fótur. Eldhús. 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 Frændi. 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 Kaupa. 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 Læknir. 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 Þvo. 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 Tannlæknir. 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 Starf. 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 Mála. Mála.
Mála. Mála. Örlög. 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 Veiði. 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 Eldhús. Eldhús. Frændi. Frændi. Kaupa. Kaupa. Læknir. Læknir. Þvo. Þvo. Tannlæknir. Tannlæknir. Starf. Starf. Mála. Mála. Örlög. Örlög. Veiði. Veiði. Mynd. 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 Svínakjöt. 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 Ferskt. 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 Ungfrú. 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 Morgunmat. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Sofa. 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 Þumalfingur. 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 Taka. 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 Leva. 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 Mynd. Mynd. Svínakjöt. Svínakjöt. Ferskt.
Fast. Ungfrú. Ungfrú. Morgunmat. Morgunmat. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Sofa. Sofa. Þumalfingur. Þumalfingur. Taka. Taka. Lifa. Lifa. Örn. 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 Dapur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Fíl. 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 Elda. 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 Klíantur. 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 Blautur. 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 Skirtu. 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 Erfitt. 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 Geitur. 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 Örn. Örn. Dapur. Dapur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Fíl. Fíl. Elda. Elda. Klíantur. Klíantur. Blautur. Blautur. Skirtu. Skirtu. Erfitt. Erfitt. Geitur. Geitur.
Fátækur. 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 Gráta. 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 Villtur. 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 Móðir. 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 Rakvél. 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 Föt. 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 Maga. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Önd. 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 Hjálp. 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 Fátækur. Fátækur. Gráta. Gráta. Villtur. Villtur. Móðir. Móðir. Rakvél. Rakvél. Föt. Föt. Maga. Maga. Fara framhjá. Fara framhjá. Önd. Önd. Hjálp. Hjálp. Dýragarðinum. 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 Flutrega. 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 Reykur. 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 Buxur. Buxur. Buxur.
Buxur. Fullur. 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 Íkring. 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 Fiðrildi. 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 Velja. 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 Gleði. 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 Rétt. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Flugdreka. Flugdreka. Reykur. Reykur. Buxur. Buxur. Fullur. Fullur. Íkring. Íkring. Fiðrildi. Fiðrildi. Velja. Velja. Gleði. Gleði. Rétt. Rétt. Spyrja. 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 Strönd. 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 Kennslustofunni. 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 Höggva. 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 Hava. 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 Diskur. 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 Pinta. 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 Nef. Nef.
Nef. Nef. Badminton. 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 Kartöflu. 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 Spyrja. Spyrja. Strönd. Strönd. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Höggva. Höggva. Hafa. Hafa. Diskur. Diskur. Binda. Binda. Nef. Nef. Badminton. Badminton. Kartöflu. Kartöflu. Gult. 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 Nammi. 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 Stjóri. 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 Para. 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 Yfir. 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 Sprengju. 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 Sulta. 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 Nú. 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 Breyting. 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 Áður. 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 Gult. Gult. Nammi. Nammi. Stjóri.
Stjóri. Bara. Bara. Yfir. Yfir. Sprengju. Sprengju. Sulta. Sulta. Nú. Nú. Breyting. Breyting. Áður. Áður. Von. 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 Íþrótt. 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 Sjá. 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 Fjölskylda. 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 Skál. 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 Mynd. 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 Vilt. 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 Um. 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 Vaxa. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Von. Von. Íþrótt. Íþrótt. Sjá. Sjá. Fjölskylda. Fjölskylda. Skál. Skál. Mynd. Mynd. Vilt. Vilt. Um. Um. Vaxa. Vaxa. Á bak við. Á bak við.
Fljótur. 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 Hugsa. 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 Blóð. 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 Einsog. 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 Giftast. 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 Olboa. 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 Skáldsaga. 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 Mjög. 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 Hringja. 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 Lifandi. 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 Fljótur. Fljótur. Hugsa. Hugsa. Blóð. Blóð. Einsog. Einsog. Giftast. Giftast. Olboa. Olboa. Skáldsaga. Skáldsaga. Mjög. Mjög. Hringja. Hringja. Lifandi. Lifandi. Leyndarmál. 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 Borða. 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 Klára. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Hádegismatur.
Hádegismatur. Faðir. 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 Hattur. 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 Sjóða. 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 Tvöl. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Þörf. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Borða. Borða. Klára. Klára. Hádegismatur. Hádegismatur. Faðir. Faðir. Hattur. Hattur. Sjóða. Sjóða. Tvöl. Tvöl. Líta út. Líta út. Þörf. Þörf. Brjálaður. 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 Jakka. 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 Reiður. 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 Læsa. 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 Hætt. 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 Ódýr. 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 Próf. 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 Hreinsa. Hreinsa.
Hreinsa. Hreinsa. Safna. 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 Fyrirgefðu. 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 Brjálaður. Brjálaður. Jakka. Jakka. Reiður. Reiður. Læsa. Læsa. Hætt. Hætt. Ódýr. Ódýr. Próf. Próf. Hreinsa. Hreinsa. Safna. Safna. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Verksmiðju. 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 Athuga. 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 Deyja. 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 Hundur. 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 Hratt. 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 Kjúklingur. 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 Kvöldmatur. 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 Fylgja. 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 Ljúga. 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 Elskan. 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 Verksmiðju. Verksmiðju. Athuga. Athuga. Deyja.
Deja. Hundur. Hundur. Hratt. Hratt. Kjúklingur. Kjúklingur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Fylgja. Fylgja. Ljúga. Ljúga. Elskan. Elskan. Áhyggjur. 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 Umferð. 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 Mikið. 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 Stór. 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 Kenna. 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 Reiðhjól. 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 Blæs. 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 Bros. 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 Kanina. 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 Froskur. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Umferð. Umferð. Mikið. Mikið. Stór. Stór. Kenna. Kenna. Reiðhjól. Reiðhjól. Blæs. Blæs. Bros. Bros. Kanína. Kanína. Froskur. Froskur.
Foreldrar. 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 Hlaupa. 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 Læra. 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 Stígvél. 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 Krít. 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 Strokleður. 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 Skref. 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 Klæðast. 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 Með. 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 Svangur. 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 Foreldrar. Foreldrar. Hlaupa. Hlaupa. Læra. Læra. Stígvél. Stígvél. Krít. Krít. Strokleður. Strokleður. Skref. Skref. Klæðast. Klæðast. Með. Með. Svangur. Svangur. Taska. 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 Köttur. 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 Þans. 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 Samloka. Samloka. Samloka.
Samloka. Minni. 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 Grænmeti. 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 Þykkt. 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 Skera. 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 Pepar. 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 Fein. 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 Taska. Taska. Köttur. Köttur. Þans. Þans. Samloka. Samloka. Minni. Minni. Grænmeti. Grænmeti. Þykkt. Þykkt. Skera. Skera. Pipar. Pipar. Þein. Þein.